Mālō. Mālō, Tangite. Tau kole tukutuku, kole fakamolemole. ʻOku ou vakai atu au ʻoku fakalea pē mālō, hangē ko ia ʻoku hanga mai moutolu ia ʻo hangē ia. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, ke tau ʻunu pē ʻetau polokalama ʻo fakatatau pea mo e punga ʻetau taimi. Ko e 19 ē, pea ʻoku ou kole ke tau hoko atu ki heʻetau ngaahi tauʻolunga. Ko e tauʻolunga ʻe nima ʻe fakahoko he pō ni. Naʻa tau aʻu ʻaneafi ki he taha heniheni, koeʻuhi ko e ngaahi tauʻolunga, pea mo e feinga ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi ʻofa. Ko ia ʻoku ou kole atu, ke tau hoko atu leva ki he ngaahi tauʻolunga. ʻOku tafu malaʻe he tauʻolunga he pō ni ʻa e houʻeiki kolisi tutuku mei he Taulanga Mataʻitofe mei Hauaiʻi. Kole mai mei he kau kolisi tutuku ʻa Hauaiʻi fakamolemole, ʻikai ke nau toe fiemaʻu ʻe nautolu ia ha taha. Ko Hauaiʻi pē ʻe ʻi loto ʻo fakahoko ʻenau tauʻolunga. ʻOku kole mai Hauaiʻi ʻoku nau kiʻi fie ʻasi atu ki he ope, pea mo ʻenau ʻofa ʻe foaki he pō ni. Ko ia, kole atu he ngaahi kolisi tutuku mei he ngaahi vāhenga kehe, tau kiʻi māfana pē ʻi hotau tangutuʻanga, kae tukuange ʻa e fangai maʻa e kau kolisi tutuku ʻa Hauaiʻi. Hauaiʻi. Ko ʻene ke u fakamalumalu ai. He kava ʻoku malu ai ʻa e Tonga. ʻOtua mo Tonga, ko tau tofiʻa. Tapu ki he tama pilinisi ko ʻAta. Meʻa ʻoku teʻeki ke tūʻuta. Tapu ki he Nōpele Tuʻilakepa. Houʻeiki. Fakatapu atu ki he talēkita. Pule kau talēkita. What? Ka ua. ʻA e taki 70. Ka mono ʻofa Tuʻiʻone. Fakatapu atu ki he Palesiteni Temipale mo hono hoa. Fakatapu atu ki he kau taulaʻeiki kotoa pē ʻo e haʻa fakaʻotua. ʻAho eni ʻoku makehe. Kuo kātoa heni ʻa e kau taki pule tapu. Koeʻuhi pē naʻa nau ʻofa mai ki he polokalama. ʻE kau kolisi tutuku. ʻIkai ke ngata ai. Kuo mole meʻa ia naʻa ku fakakaukau ʻi hoʻo fuʻu fakaʻofoʻofa pehē. ʻIkai ke ngata siʻi tapaki ʻa lalo, ngata siʻi tapaki mo ʻolunga ko e sio. Pea kuo toʻo ai he motuʻa mahaki ni ʻa e ngaahi pōpoaki ke u ʻoatu. ʻAho ni ia ko e ʻaho ʻoku fakamaʻunga. Ka lele tuku e manganga fai hakakau. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he ngaahi vahe. Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, kau Tonga ʻEiki. ʻOfa atu ʻo kau ngā kolisi tutuku. Mei he Kangalū, Kiui, pea mo e ʻIkale Lahi. Pau ʻi heni, ʻoku kehe ia. Ko Hauaiʻi, ʻoku ʻikai ko ha kakai ia ʻoku fakalakalaka ke mau ōmai ʻoku pehē ʻoku mau poto ha faʻahinga meʻa. Ko e tali fatongia pē, ko e tali pē ke fua e fatongia. Pikapolo hala. Ko liki pē naʻe faʻa pikapolo he taimi ko ē ka ʻoku ʻikai ke toe pikapolo. Mau ōmai ki heni, ʻe ʻikai ko fē ʻa e kau finemātuʻa ko ē, ko e vala taha ko ē, talamai ko e kau vala taha mei ʻAositelēlia. Ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai, ko ʻenau ōmai ko ʻenau pikapolo. Ki he kau kāinga kolisi tutuku. Lōloa e lea ka tuku ke u kamata. Mau ʻi heni fakataha, ʻoku ʻikai ke mau fuʻu tokolahi. Ko hoʻomou tuʻu fakakulupu pehē mai, fakapupunga pehē mai, ko e fakaʻofa ai. Ko e talēkita foʻou naʻe fili ʻaneafi ʻo ne fetongi ʻa Likiliki Tōtau, ko Taniela ʻOtupolo, kātaki ʻo lava mai ki ai. Ko e kiʻi kātaki ʻo pasipasi mai. Ko e kakai mahuʻinga ʻi homau fonua. Fatongia. Hoko ki ai ko ʻElone. ʻElone ʻi he vāhenga Waikīkī, ko e tokotaha eni ʻoku ne hanga ʻo take care vahe ko ia. Kātaki ʻo mai muʻa. ʻE toki puake ʻa Likiliki Tōtau ʻaneafi. Pea ne hoko ko e talēkita ʻi Hauaiʻi. Ko e kakai ni kātaki ʻo lava mai muʻa. Kiʻi pasipasi mai. Ko Palamani Fotu. ʻIkai ke sola ke ata. ʻOku kau he kau talēkita tuʻumaʻu ʻa e kolisi tutuku. ʻOku kiʻi kātaki ʻo lava mai. Ko e mau tokolahi pē. ʻOku ʻikai ke mau fuʻu tokolahi. Pea mou siosio lelei mai naʻa mau ilifia hoʻomou sio pē mai. ʻOku kakato pē homau ngaahi hoa. Kole atu kia hoku hoa. ʻOfa tuʻu mai. ʻO sio, hangē ʻoku toki tō lalo pea ʻikai ke toe tuʻu vave mai. ʻOfa kātaki. Lava mai. Tefini. ʻO kātaki ʻo lava mai. Pea mo ʻUfi Totau, ʻo mai. ʻO tuʻu mai. ʻUfi, ʻo mai. Ko e kiʻi kātaki ʻo pasipasi mai ʻi hoʻo ngaahi hoa. Ka naʻe ʻikai nautolu, pea ke ʻilo pē te u aʻu mai ki heni. Ko e kakai eni ʻoku nau fai tokonia mo hono poupou kimautolu. ʻE kau Kolisi Tutuku, ʻosi mole e feʻauʻauhi ʻaneafi. Naʻa ku loto ke u fai ha meʻa ki ʻAmelika. He naʻa meʻa naʻe fai mai kiate au ʻaneafi. ʻO tolo mai e silini kiate au kau ʻū pē hoku ngutu. Pipi, pipi, tuʻu pē ʻo fā mai ʻaneafi mo longo. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou ʻofa lahi atu kimoutolu. Mole ke mamaʻo ha feʻau ʻi he pō ni. Ko e pō pē ia ʻo e fakamālō ʻo e hoʻomani. Pea ko e mau tatau ia. Talu e ʻaho ni, ʻoku fai ia he mokopuna ʻo Liʻiviki Totau. Ko e ongo kiʻi tamaiki ko eni, ko e kiʻi taʻahine ko eni, naʻe mālōlō ʻene faʻē he taʻu kuo ʻosi. Ka ko e ʻalu mai mautolu hono tauteaʻi he FTMC he pō ni ʻi he 2018. Ko ia, ko e lava pē pea tuʻu mai. Ke ʻiloʻi, ko e meʻa ko ē naʻa nau fai ʻi ʻAokalani, ko hono tuku mai moutolu finemātuʻa ka nau pule mātuʻa. Pe ko hono tuku mai moutolu finemātuʻa ka nau tau ha finemotuʻa. Ko e ʻiloʻi ke fakamāulau kātoa mai ke ʻiloʻi. ʻAo. Kole atu ʻe houʻeiki mo tau kāinga, ʻe fakaʻofoʻofa ange kia mautolu kapau te mou nofo pē ʻo sio. Ka fakakakato fakalelei ʻemau polokalama. ʻIloʻi kapau ʻe tuʻu mai toʻu ako liki ki loto, ko ʻene fehālaaki ai pē ʻa liki ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa e foʻi fasi. ʻE kole atu, mālō ʻaupito, mo te teu punou. Mālō. Ko e fasi ko eni naʻe faʻu ia he tangata punake ʻiloa. Ka naʻe ʻi ai pē hano ʻuhinga ʻeku teke ʻanepō, he ko ia naʻa ne faʻu ʻa e langi ʻo e kiʻi taʻahine ko eni, ʻe Ongo Lātū. Mou kiʻi kātaki ʻo pasipasi kātoa. Kia Ongo, mālō ʻaupito. Sai, ko e teketeke ʻemau taʻalunga. Mau kole fakamolemole atu. Heʻikai te mau toe vaku mai ʻa e niʻihi kuo mate. Pe te mau toe toʻo mai ha mahuʻinga ʻaneafi, mo ha mahuʻinga he taʻu ko ē. Te mau ʻoatu pē ʻa e meʻa moʻui lolotonga. Ka mau kole fakamolemole atu. Telia naʻa mau fakataʻeʻaongaʻi ʻa hoʻomou ʻofa. Kae tuku leva ke mau ngalu atu ki he talēkita. ʻI he kātaki fakamolemole. Te u ngāueʻaki ʻa e kiʻi palesiteni foʻou. Ke u polopoloʻi ange pe ʻoku ʻoma ʻene haʻu mo ʻene ʻalu. Kole atu ke ʻatau ke ʻaho. Lava mai. From my hand to your hand, clean to the bottom and clean to the sky. Ko e tola ʻe 40,000. Kole atu ki he DJ, ka kiʻi ngāue ange mo koe he pō ni, ē. Sio mai pē. ʻI fakaʻilonga atu ai. Mālō. Tātā meʻa, ʻoku ou kiʻi kole atu ki he kau tafi. ʻE ʻataʻatā ke mou toki tafi ʻanai. Tuku ange pē ʻemau fiefia ke maʻa ʻemau polokalama. He koeʻuhi ʻoku meʻa houʻeiki. Pea ʻoku ʻi heni kātoa ʻa e kau lakanga fakataulaʻeiki. ʻOku lahi ange ʻeku tokanga ki he palesiteni temipale, he ko e kiʻi motuʻa ʻamautolu mei te ʻo e kaʻu. Ka. Hangē ʻoku ʻikai ke māfana e fā. Taukeiaho, ʻunu mai. Kolumano, kiʻi leʻei leka pē. Kolumano, ʻoku ke kene tātāmea. Taukeiaho, kātaki ʻo lele mai. ʻAtu e kiʻi 20,000 ko ē, ke kiʻi fakamalimaliʻi ʻaki e kau sio. Ka. Taukeiaho. ʻUnu mai. ʻAtu e 10,000 ko ē. Tuku ē ke mau kiʻi siteputepu atu ʻaki ena. Tātāmea. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ka tuku muʻa ke ʻoatu e kiʻi meʻa fakatuʻa ko eni. ʻA telia naʻa uesia ai ha taha kolisi tutuku. ʻOku ou kole atu ki he poate kau talēkita ke ke meʻa mai. Ka lava ke lava mai pea mo e palesiteni. ʻAu e ʻaho. Kau kolisi tutuku. Ko e mafu e motuʻa ko eni ʻa Monolulu. Nofo mai he polokalama ko eni. ʻOku ʻikai ke toe tuku ha maʻu lelei. ʻAlu kātoa. Mole ke mamaʻo ko ha ʻuhinga. Ko e feʻauʻauhi. Ka ʻoku mau fiefia ai. Beautiful, ʻoku kiʻi hala mai ko eni māmasi, ko e tuku mai ha tāpuaki. Mai Liki, ʻo Olo, ʻElone, Palamani, kei fē. Tuku ke mau tatau atu ʻaki ē. Ko e tola ʻe 1 kilu. Ko e malumalu tuku ia. Ke mēmipa kotoa e kolisi tutuku. Ko e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Mālō ʻa e mataʻofa. Mo e fie kau ʻakau fakataha. ʻOatu pē kia moua. He kuo tete mo hoku nima ʻo he ʻai ke foaki atu e fuʻu meʻa ni. Mālō ʻaupito. Ko e niʻihi kātoa e foaki ko eni. ʻOku ʻikai ke fakalava mai ai e taʻu ʻe taha, pe taʻu ʻe tolu, pe taʻu ʻe fā, pe taʻu ʻe nima kuo hili ange. Ko e toʻo atu pē ia mei he kotoa homau loto. Ka meʻa, taaʻi mai. ʻAi, fakakakato ai. Fakamālō atu, Hauaʻi. Mālō e ʻofa mo e tokoni ki heʻetau polokalama Kolisi Tutuku. Kātaki tā meʻa ʻoku kiʻi taimi pē, kae fakakakato e fatongia ki hono tānaki mai ʻa e ʻofa ʻa Hauaʻi. Kole atu ki he tauʻolunga ko ia ʻa ʻAositelēlia, konitinēniti, kapau kuo mou maau, ka mou teuteu mai muʻa, ko ʻene Lava lelei pē fatongia ʻi loto, ke tau hoko atu leva ki ʻAositelēlia. Ko e tauʻolunga naʻe kole mai ke hū he polokalama he pō ni, tauʻolunga fika ua ko ia ʻa LA, naʻe ʻikai ke lava ʻaneafi, pea mo e toʻu ko ia 1976 1983, ʻoku ou kole atu mou fakamolemole ʻo teuteu mai, he te tau feinga ke hokohoko pē ngaahi tauʻolunga, koeʻuhi ko ʻetau tulituli heʻetau taimi. ʻE toki tāpuni ʻetau ngaahi tauʻolunga, pea mo e ngaahi ʻofa ʻe foaki he pō ni ʻe he vāhenga Tongatapu. Kuo lava ʻAmelika Lahi, lava mo Hauaiʻi, mo e ngaahi tukui motu mei tokelau, toe pē eni e konitinēniti mo Tongatapu ni ke tau fakakakato ʻa e kātoanga e pō ni. Houʻeiki kolisi tutuku, ke mou meaʻi pē ʻoku meʻa heni e Fitungofulu Fakaʻēlia, pea mo hono hoa, Elder mo Sister Tuiʻone. Pehē ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Temipale Tonga, pea mo e metuloni, pea mo e niʻihi ʻo e kau palesiteni fakasiteiki, mo e kau taki lakanga fakataulaʻeiki, ʻoku nau kau mai ʻi heʻetau kātoanga e pō ni. ʻOku fakamafola atu pea mo ʻetau polokalama ʻi he ngaluope, ʻo meʻa mai ki ai pea mo hotau kaungā kolisi tutuku, mei he ngaahi tapa kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga. Mālō. Ka meʻa kapau ʻe ʻomai pē muʻa ki he foʻi fasi ke tokoni ki he kau tangata ʻo toʻo mai ʻa e, ʻo mahalo sai ke toki taimi pē fasi na, ē. Mou meaʻi pē houʻeiki kolisi tutuku, ko e pō ni ʻoku ʻi ai ʻetau sapa. ʻOku ʻi ai ʻetau sapa, ʻa e hulohula ko ia e pō ni, teuteuʻi mai ia ʻe he niʻihi pē naʻa nau ʻi he ako māʻolunga Liahona ka ʻoku ʻiloa kinautolu, ʻa e Matui Girls, ʻa ia ko Mele Vakauta Kakala, Maile Hōlani, pea mo ʻAne Tauelangi. Kau kolisi tutuku, tau kiʻi pasipasi mai ni ko eni ʻoku nau loto tō ke ʻomai e fakamokomoko ki heʻetau hulohula ʻo e pō ni. Toe fakamanatu atu pē ʻAositelēlia, LA mo e 7683, ʻoku kātaki ʻo teuteu mai pē. ʻOku vave pē ʻa ʻetau taimi ko eni, maʻu pē ʻa loto, kātaki ʻAositelēlia te tau hoko atu ki hoʻomou tauʻolunga. Mālō. Mālō ki tuʻa ena. Ngāue mai ʻAositelēlia. ʻOku tau foʻi tautolu ʻi Teufaiva, ʻoku ʻikai ke tau foʻi tautolu ʻi ʻAtele. ʻOmai, ʻomai ki loto. ki loto ki hē. Test, one, two. Test, one, two. Test, one, two. ʻOsi, ʻosi, ʻosi! ʻOsi, ʻosi, ʻosi! ʻOsi! ʻOsi, ʻosi, ʻosi! DJ, tokanga mai ke ʻoua te toe tā, ke ʻoua te ke toe tuʻu, ē? Toe siʻi ke taʻetotongi he pō ni. Australians all, let us rejoice, for we are young and free. We've golden soil and wealth for toil. Our home is God by sea. Our land abounds in nature's gifts of beauty rich and rare. In history's page, let every stage advance Australia fair. In joyful strains, then let us sing, advance Australia fair. Beneath the radiant Southern Cross, we'll toil with hearts and hands to make this Commonwealth of ours renowned above the lands. For those who come across the seas, we've boundless plains to share. With courage let us all combine to advance Australia fair. In joyful strains, then let us sing, advance Australia fair. Mo kiʻi pasipasi mai. Ko ia, ngali kātoanga ʻetau. Kole pē ke u fakatulou atu. Naʻa ku fakakaukau ke ʻoua te u fakatapu. Ka kuo pau pē ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi kilukilua. Tapu ki he kau taki pule tapu. Tapu ki he houʻeiki. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo e Tuʻi Haʻateiho. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku taau ke fakatapua ki he haʻofanga ni. Tuku muʻa ke u kiʻi lavelave atu ki he kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Sorry if I'm wrong. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻAositelēlia ko e vahe tolu ʻena mau haʻu. Kae kehe, taha kotoa pē he ʻunivēsi ʻoku ʻi ai hono loto. Ko e tuʻutuʻuni pē pea teʻeki ha meʻa, ko e pesi ia. Naʻe ʻosi takitaha pē mei he ngaahi vāhenga ko eni ʻenau tauʻolunga. Pea tuku pē taha ko e taha. ʻE taha pē lea. ʻOfa lahi atu ki he fanga tokoua ʻi USA, Nuʻusila, Hawaii, mo e ngaahi vahefonua ʻi hotau kiʻi fonua. Hangē ko e lea naʻe fai, fakaʻapaʻapa lahi. Ko ʻIla, ko siʻi koutua. Tangata ko Poulamu. Pea ʻoku ʻOatu e fakaʻapaʻapa, mo e salute kiate koe Masiʻi. Taki e manatu ki he 2000 he fale. Kāinga pē ko eni, mei ai ki he ʻaho ni, mo nau kei pelutui pē. ʻO talifekau ko e hā haʻamou tuʻutuʻuni. He ko ʻeku tala ia, ko ʻeku salusalu manako ia. Ke u tali angi naʻa tō. Koeʻuhi ke hā, mei te ʻAsia ko Veiongo. Kapau ʻe toe ʻi ai ha taha heni te ne fehuʻi. ʻIkai ha lauta, ʻikai ha lalalo. Tautavale pē ke tala, ko au ē ko e talata. Ko e manu siua. Koeʻuhi ko ʻetau fanga kui, ʻa e kau toʻa. Fehuʻi e ʻulukālala kiate kinautolu. ʻAmelika Lahi. ʻAi kulai mai hake. ʻOku lave ia, tokolahi, fanga tokoua ʻi ʻAmelika. ʻE fehuʻi e ʻulukālala. Tāmateʻi moutolu pe te mou tukulolo. Ko ʻenau tali. Tāmateʻi kimautolu ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e tukulolo. ʻE ngāue. Ka te lo tāmateʻi. ʻOku pehē ʻa ʻAositelēlia ia. Pehē pē taʻana kita ko ia. Kiʻi pasipasi mai. Ko e tangu noa ia. Ko ia, ʻoku lave ʻi pē foki, taimi ʻoku lea ai e kau tangata ko ē ʻi loto heni, ʻa tuʻunga ni ʻa e niʻihi ko ē ʻi tuʻa, feʻunga, feʻunga, feʻunga. This is my floor now. That means no comment. Kiʻi pasipasi mai ai. Ke ʻata pē naʻe hoko, ʻi he 2018, he holo Tupou Fā. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau tekiteki ʻa mautolu. ʻAho ni, meʻa tatau pē. Mau hiki hake mei he hala tekiteki ki he tola ʻe taha. He ʻaho ni. Ka ko ia pē. Pasipasi mai ki ai. ʻE hā, te mou pasipasi pē hā. Taimi ko eni, ʻe tuʻunga ki he fefine ko eni. Hā. Mau tauʻolunga. Matala mau tauʻolunga. ʻOsi pea tuʻu mai. Tau hoko. Kole ke u fakatulou atu, pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa atu. Kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ko eni, ke fakahoko atu ʻemau fakameʻite ʻo e pō ni. Seuke, ko e ʻaho e fiefia, ko e ʻaho e tue, ko e ʻaho e mavava, ko e ʻaho ʻo e fakatahaʻanga ʻo e Kolisi Tutuku Liahona Saine Hā, tau feohiʻanga. Mahalo ʻoku mou ʻiloʻi pē, ko ʻAositelēlia ko e kiʻi konitinēniti siʻisiʻi taha pē ia ʻi māmani. Ka neongo ʻene siʻisiʻi ʻa ʻAositelēlia, ka ʻoku moʻoni e lau ʻa e tama Hihifo, ko e siʻi pē ʻa e Ko ia ai, fakahoko atu ʻemau kiʻi fakameʻite he pō ni. Ko e kiʻi taʻahine ʻoku ne fakahoko ʻemau tauʻolunga, ko hoku mokopuna pē ia. Mo ʻAsaeli Neiufi Reed. Pea ko e kiʻi tala ʻa hono tekiteki, ko e fakamanatu pē ia ʻa ʻene kui, ʻAsaeli Neiufi, mei he Campbelltown pea mo Liverpool. Pea ko hono fasi, ko e Funga Hihifo. Ko ia ai Pango. ʻOku ʻi ai foki e tala ʻo Pango, ʻumu tangata. ʻOku kei taʻo pē ʻenau ʻumu ʻo aʻu ki he taimi ni. Ka ko e ʻaho ni, kuo fuke ʻenau ʻumu, ʻoku toki fuke poʻuli pē ia. He ko hono ʻuhinga, ka fuke ʻao, heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke te kai. Ko ia ai, ko ʻemau tekiteki, mahalo ʻe toki tala atu ia he tangata ko eni. Ko ia fasi eni, heʻikai ke u lau hingoa atu, Paongo, ka ko hoʻomou fasi eni, tuʻa ʻofa atu. Talavou mo e taʻahine ʻe hoko ki heʻene kui tangata. Tamai. Tamai mo e kau tulafale ki mui. Kau tulafale ki mui. Mālō, fakamālō atu ʻAositelēlia. Mālō hono fakakakato e fatongia e pō ni. Ko e hoko atu ko eni ʻetau toenga ʻetau ngaahi tauʻolunga, ʻoku ou kole atu kapau ʻe toe ʻi ai ha taha ʻe haʻu ʻo fakahā ʻa hoʻomou fononga mo hoʻomou tauʻolunga, ʻoku kole mai kau fanongo fakamolemole ke mou kiʻi lea lelei pē. ʻOku tau lea he sipika, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ne hanga ʻo tuku hake ke leʻo lahi mo leʻo siʻi ʻetau lea. Fakamolemole atu. Hoko mai ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa LA, tauʻolunga fika ua ʻa LA, ko homou taimi eni, pea teuteu mai ʻa e 7683. ʻE Houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻoku toe ʻetau miniti ʻe 13 he taimi ni pea hoko ʻa e 11. Ko ʻetau taimi, taimi naʻe laiseni ko e 12. Kapau ʻoku mou fie hulohula taimi lahi, pea hokohoko mai tauʻolunga ʻo fakatatau ki he fakahokohoko ke vavevave, kae ʻatā e taimi ke mou hulohula. LA. 9 sekona. 9 sekona, kapau ʻoku ke maʻu e ui ko eni ʻoku tali atu e tauʻolunga LA kia koe. Kole ke u hūfanga atu. Ko e tauʻolunga eni ia naʻe toki fai ʻanepō. Ka ko e kiʻi finemotuʻa naʻe toki aʻu mai ʻanenai. ʻOku ou hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga fakamālō mo e houngaʻia ki he Palesiteni mālōlō, Lord Tuʻilakepa. Ko e kiʻi fefine ʻoku ne fai ʻa e tauʻolunga, ko ʻene ʻeiki mei Holonga Vavaʻu. Ko ʻene fineʻeiki mei he Falaoata pea mo Foʻui. Ko e maʻu eni ko e fakamālō kimoutolu Tonga kotoa pē ʻoku mou fanga matavela. Ko e kiʻi fefine ko eni naʻe ʻikai ke aʻu ia ʻi ʻAhona, pe ko ʻene ongo mātuʻa. Ko ʻene kui pē ko ʻOloka Sekona Fifita, naʻe ako ʻi ʻAhona. Ka naʻe muimui mai kiʻi fefine ko eni, ko ʻene fie sio pē ki he tupuʻanga ʻo e kui ko eni. Ke ne pehē ke ne fai ha tauʻolunga fakamālō ki hono ʻeiki maama Tuʻilakepa, ka ko hono fasi, ko e fala pē ʻo ʻatā. Ka ko e hingoa e kiʻi fefine, ko Kenani Chamkol, Tā DJ. lokotui, fakamolemole ʻo lava mai ki he matapā ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻalea ko eni ʻoku ou fakahohaʻa atu ai, koeʻuhi ke teuteu ki he tauʻolunga ʻa Tongatapu. Ko e tauʻolunga fakamanatu 76 mo e 83, ko homou taimi eni. Fakamanatu pē kāinga ʻoku ʻi ai ʻetau sapa he pō ni, sponsor ia ʻe he Matui Girls, tatau pē ʻa Holoni pea mo e malaʻe tenisi, ʻa ia ʻoku poupou mo tokoni ʻa Mele Vakauta Kakala, Maile Hōlani mo Ane Tauelangi. 76, 83. Mālō. Ka pē fakamolemole, toki tekiteki taʻalunga ko ia ʻe toki lele pē ki finemotuʻa ʻo ʻoatu kia koe ʻa e hoa ʻo Tuʻilakepa. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko e kole pē ke fakatulou atu ko e mātana, ko e ngaahi lakanga kotoa pē kuo ʻosi hono fakatapua, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ko eni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga māfana ko eni ʻa e toʻu 76, 83. Pea ko e taʻalunga māfana ko eni ko e kiʻi tokoni pē mei he toʻu ko ia mei Nuʻusila, kae kehe ʻoku fakaʻatā pē ki ha taha mei ha feituʻu pē ʻi ʻAositelēlia, ʻAmelika mo Tonga ni ke kau mai ki ai. Ko e kiʻi taʻahine ʻoku ne fakahoko e fakameʻite, ko e mokopuna ia ʻo Samiuela pea mo Tānisi ʻOtutaha mei Nuʻusila. Pea ko e kiʻi tekiteki ʻe Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ʻoku ʻoatu pē ko e kiʻi tola ʻe taha ke tokoni atu pē ke ʻaonga ʻemau lele mai ki heni ʻa e toʻu ko eni ke fakahoko atu ʻa e maʻalali ʻo e Kolisi Tutuku. Ka ko ia ʻoku ou ʻilo, ʻoku ou laveʻi ʻoku ou ngāue e taimi, te u tuku ange kia Toakase ke ne hoko atu ʻa e matapā ʻo e māfana ki he Hoko atu pē ki he māfana ko eni ʻemau toʻu. ʻA ia ko ʻemau tekiteki ko e tola ʻe taha, te u pehē leva ʻe au ki he tola ʻe 29, ke ʻalu hake ko e 3000. Ko ʻemau tekiteki fakakātoa ʻe tola ʻe 3000. ʻE Fualupe, meʻa mai ʻo toʻo atu e fakakakato ʻetau tekiteki. Pea, ʻi muʻa ʻetau hoko, kae kiʻi hoko atu pē māfana fakataha lōloa ʻeta. Sai, ʻoku ʻi ai ko e ʻuhinga ʻoku hoa ko ʻene siʻi lele mai ʻoku ʻi ʻAositelēlia. ʻA ia ko e tangata ko eni mei he Taʻahine mo e Aka. Pea mo e Ko e kolotau ko Velata, naʻe tonu ke u ako maʻuloto, ē? Sai, meʻa mai muʻa e Palesiteni ko ia ʻo Queensland, Nuku, Vili Nuku, kae ʻatā ke fakalaulaunoa hoku hoa ʻa Peauafi Palelei. He ko e ʻuhinga ko ʻene toki kau mai eni ki ha polokalama ʻa e Kolisi Tutuku. Pea ʻoku ne fiemaʻu pē ke fai ha kiʻi fakaʻilongaʻi, neongo ʻene haʻu ʻo lata ʻi Nuʻusila, ka ko e fuʻu peefi ia, ē, WA. Sai, ʻe Nuku, kātaki mai ke ʻoatu ʻa e kiʻi fakatekiteki mo e fakalaulaunoa ʻa Peauafi Palelei, ʻo e tola 1000, ke ke toki fakaʻosi atu ʻe koe ki homou tēpile, ko homou motokā ʻa Sikilinia. Pea ko e fakaʻosi ki heʻemau Palesiteni ko ia ʻo Nuʻusila, Pelekisila, kapau ʻe ʻi ai Pelekisila, meʻa mai, kae ʻatā ke fakalaulaunoa he ko au ʻoku fakameʻite au ʻi ʻOkalani Nuʻusila. Ē. Pelekisila, te ke haʻu pē te u ʻave au ia ki he kau Tonga. He ke faʻa ʻalu ʻaki ʻenau kiʻi faʻa feinga paʻanga. Pea ko ia te u kiʻi ʻai hono kiʻi saute heni ʻemau palesiteni mālōlō. Ka ko e ʻalu hake mo kia talēkita ki Nuʻusila, ʻi tola 1000, ke fai ʻaki ha talanoa. Ko ia pē, 7683 meʻa kātoa mai ki loto ka tau tue. Mālō. 87683. Mālō e manatu mai ki he ʻapi ko Liahona. Ko e tuʻu ʻetau polokalama, fakatatau pea mo ʻetau taimi, ʻoku toe pē ʻetau tauʻolunga ʻe taha, ʻa ia ko ʻetau tauʻolunga tāpuni ia, ʻe fakahoko atu ia ʻe he Vahe Tongatapu. Fakamālō pē foki, koeʻuhi ko e sapa kia ʻo e pō ni, mei he Mātui Girls, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Vakauta Kakala, Maile Hōlani, ʻAne Tauelangi, pea mo Pākoa Tatafu. Kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau tauʻolunga tāpuni, ʻoku fakaʻamu pē houʻeiki kolisi tutuku ke tau kiʻi fakaʻilongaʻi pē muʻa e niʻihi ʻoku nau loto tō ʻo sponsor ʻa ʻetau sapa ko ia e pō ni. ʻOku ou kole atu Mele Vakauta Kakala, Maile Hōlani, mou kātaki mai. Kātaki houʻeiki kolisi tutuku, ka tau pasipasiʻi atu ʻa e tuʻunga kaunanga ko eni, ʻoku sapa loto ni, ka toe sapa pē mo ʻetau fānau ʻi tuʻa ʻi malaʻe tenisi. Mātui Girls, Mele Vakauta Kakala, Maile Hōlani, ʻAne Tauelangi, mo Pākoa Tatafu. Tongatapu. Tāvea, mai pē muʻa ha kiʻi foʻi vaeua ʻi fasi, ke tau talitali ʻaki ʻa Tongatapu, kae fakakakato e teuteu e taʻahine tauʻolunga. Here we go. Tokoluga Tongatapu, kapau ʻoku mou maau. Tongatapu, te tau ʻai he pō ni, pe te tau toki ʻai tautolu he tuku e fireside he Sāpate. ʻI kole atu pē, fakamolemole pē taimi taʻolunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Tongatapu. ʻE fakaʻilonga mai pē maau mālie, ko au eni mo e tulafale, kuo ʻosi ma maau atu. ʻO maau mālie mai pē pea ke meʻa mai ki muʻa ni, ka tau kamata. Ko ia kia moutolu, kapau pē ʻoku toe ʻi ai ha kiʻi toloi. Taaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi. Just one. DJ, ʻai mai ha foʻi meʻa moʻoni. Ke ʻoua naʻa toe tangutu ha taha. Maumau mautolu. Tasi. Mālō. Fakatulou atu. Pea kole ke u fakamālō atu pē ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻe kamata ke tau kātoanga he ʻaho ni. Ko e tau taʻalunga tuku ē ko Tonga ʻEiki ē. Ko e Tonga ʻEiki pē ʻoku ngali ʻEiki e tau kātoanga. Ko Tonga ʻEiki ʻoku ʻi ai e ngaahi vāhenga ʻe 15. Pea ʻoku mau fai mālohi pē. Ko ia pē ʻoku mālohi, ko ia ʻoku pule pō ni. Ko ia ai, ko e ngāue ʻemau polokalama, ko ia pē naʻe mālohi kamata nautolu, pea toki fakakātoa leva Tongatapu. Ko e vāhenga taulanga ē. Pea ko ʻetau pehē pē taulanga, ko ʻetau ʻilo ko e hakeʻanga ia ʻo e sola ʻi hotau fonua ni. ʻI he hisitōlia, ko e kau toʻa pē ʻoku nofo he taulanga. Tuʻunga fakasiokālafi, ko e vāhenga siʻisiʻi taha eni ʻi Tonga ni. Naʻa mo māmani foki. Kiʻi ʻiuniti pē nima. Kauhala pē taha. Kiʻi uooti pē nima state ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha tangata ia ʻi finemātuʻa ʻataʻatā pē. Ko e mālohinga ia ʻi he state ko eni, ko e kau fefine. Taki mai he palesiteni lahi ko ia ko Tutuʻu Maile. Mēmipa poate ko ia ʻAnalangi. Sekelitali ʻa Tongatapu, Sanetoa. Mele Folau, ko e sekelitali e vāhenga. Pea neongo ʻemau siʻisiʻi, ka ko ʻemau tuki lalahi atu. Ko ʻemau tuʻu taumuʻa ngāue, ʻoku hangē ko e fuhu ko ia ʻa e finemotuʻa Fuaʻamotu. Ko ʻene tuki atu kalo, piko e nima tau. Toe tuki atu kalo fai ko e piko atu e fuʻu nima ia tau. Ka mou sio mai ki heʻemau tama ko ē ʻoku tuʻu ʻi muʻa kakaho, ʻoku pehē pē ʻemau fuhu, mau pikopiko pē. Pea ʻoku ʻikai ke taha mau pāuni ʻa mautolu ʻi Tonga ni. Foʻi mautolu e fuhu ʻi Tonga ni, ʻikai ke taha mau pāuni ʻa mautolu. Mau fakakaukau mautolu ke mau toe kiʻi tahataha atu ki tuʻapuleʻanga. Ke maʻu hamau pāuni, ke mālie ʻemau fuhu. Ko eni ia, naʻe taulanga, taulanga, naʻe taulanga. Pea naʻe nai, pē hostea, ka ʻoku nofo ia he taulanga. Ko hono tekiteki, feʻunga mo e paʻanga ʻe taha kilu tolu mano, nima afe. Taulanga ia. Kapau te ke sio hifo, ʻoku kiʻi toto ʻi hūfanga he fakatapu e tuku e finemātuʻa taulanga, kātaki, holoholoʻi pē pea teuteu mai tautolu ka hoko mai. Ke mālie ʻetau fuhu. DJ, taaʻi mai e langi tauʻolunga ko ia ʻa e hostea. Mālō. Kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolo pē. Mālō, fakamālō atu ki he siteiki taulanga. Te tau ʻunu leva ki heʻetau tauʻolunga fakaʻosi ʻa e vahe Tonga. Mālō, ʻoku ou fakaongo mai pē vahe Tonga ki he palesiteni lahi ʻo homou vahe. Ko e kovi ʻenau nofo ʻi kolomuʻa ʻoku nau filifili mai kia nautolu. Sai, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae ʻatā ki he finemotuʻa tuʻa. Tonga. Sai, ko e vahe taulanga naʻe tokosiʻi, ʻa ia naʻe tā ai e kilu. Ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga, he naʻe ʻikai pē ke mau loto ʻa taulanga ke ʻalu ange ngaahi vahe kehe ʻo faʻiteliha homau fale hulahula ʻi loto kolo. Mau lele mai ki heni he pō ni. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia mei homau foʻi ʻulu ki homau pesipesi. ʻAmelika Lahi, ʻIkale mo ho fuʻu ivi tākiekina. Pehē ki Hauaiʻi, ʻa e taulanga mataʻitofe. ʻOfa atu Malekani. Ko e pehē ke ke tatau mai ka mau fēfē. ʻOfa atu ki ʻOsi, ʻAositelēlia mo e Kangalū. Pea pehē ki Nuʻusila, mo homau kiʻi tokoua lahi ʻa Nuʻusila he kuo ofi mai kia mautolu. ʻOfa atu Nuʻusila mo e Kiui. Tuku muʻa ke u kiʻi fakahoko atu ʻa ʻeku kiʻi kōmiti. Ko e kōmiti eni naʻe fai ai e feinga ʻi ha kiʻi māhina siʻi ke lava homau fatongia. Neongo naʻe fiemaʻu mai he kau talēkita Tonga, nofo pē koe. ʻOua te mou ngaohi kai, ʻoua te mou lī sēniti, he ʻoku fakaʻofa homou nofo. Kau talēkita, neongo ʻemau fakaʻofa, ka te mau kei tuʻu pē ʻi he uhu ʻa e ʻofa ki he ʻapiako naʻa mau moʻui ai. Ko ia ai kau talēkita, kātaki pē, ne mau siʻi tuʻu pē ke fai ha talitali, koeʻuhi ko kimoutolu fanga tokoua mo fanga tuongaʻane, kuo mou lava mai mei he ope ke tau fetaulaki, ke feohi ʻi he ongo fakatokoua, pea mo e langaʻi hake. Pea mo hono langaʻi hake ʻa ʻetau ngaahi fakamoʻoni fakafoʻituitui. Ko e kiʻi vāhenga, ko e vāhenga ʻe 15 ʻi Tongatapu ni. ʻEua, Haʻapai, Vavaʻu. Ko e ngaahi vāhenga ia naʻa mau ngāue he taʻu ni. Fakamālō heni ki he kau palesiteni ʻo e ngaahi vahe, mahalo ʻoku mou toitoi ko e konga pē eni ʻo e kau palesiteni mo e ngaahi tokoni ʻoku nau ʻi heni. Fakamālō tuʻa mei he finemotuʻa ni mo e tatau atu. Tau mālōlō hē ka tau toki vakai. Pea mou ʻilo pē moutolu e mālōlō pea ka toki vakai. ʻOku toe taha atu ʻene tukia. Tātānaki ivi pē ka toe ʻai ha fuʻu meʻa lahi. Ko ia ʻoku fai atu e fakamālō, kole fakamolemole he taimi taha, kāinga ka kuo mou hālofia. Pea mou ʻilo pē hono tūkunga. Tau foki pē ka foʻi nimo tuʻu mo foʻi lesi. Ko hono fakanongaʻanga pē ʻoku tau tui, ʻe taimi ʻoku tau feʻiloaki ai. Hālofia. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ʻAnalangi mo Meʻafolau, mo fakavavevave mai ʻa ka fai tau toa ʻaunga, he kuo fiu e kāinga hita. Sai, ko e tekiteki ʻemau taulunga, ʻi he ʻaho ni pē, ʻaho ni pē, naʻe fakatekiteki ʻaki pē ki 5000. Ko e kātoa ʻa e foaki ʻa e vāhenga Tonga, ko e hā koā? Ko e 500, lima kilu tolu hiva. Ko e kiʻi fāfā ena ʻe mau tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi fakalaukau. He kuo makatuʻunga tatau. Kuo ʻAmelika Lahi, kuo mau aʻu ki he nima kilu, ʻIpile, ʻIpile, ʻIpile. Woo! Mālō, mālō. atu e Tonga kotoa, Haʻapai, Niua, ʻEua, pea mo Tongatapu, mou meʻa mai. Mou meʻa mai, kau ʻaʻahi mei muli, ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi toetoenga ʻo kātoa. Naʻa ke tau foki mo ia kae maumau, tau mai ʻaonga ʻa e currency ko eni ʻi muli. Mai ʻo lī he pō ni heni. Mālō ʻaupito. fonua ni. Talēniti foʻou ia ʻoku ʻalu hake, ʻa ia ko e faʻu ko eni, ko e faʻu ia ʻe Pēteliake ʻAlahunilangi ki heʻene tamai ʻi he fono, ʻAtonio Tuiʻāsoa. Naʻe kamata e tamaioʻeiki ko eni ʻa foʻou, ko e meʻa ia ʻoku ʻasi ai ʻi lalo ʻo hai. Sai, pea toki fakaʻosi, lalo ʻāfia, oh, sorry. Pea toki fakaʻosi mai leva ki Liahona ʻo ngāue ai ko e faiifi Liahona, ko e faiako. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō Halahuni siʻi tokoni. Mālō. Fakamālō atu Vahe Tonga ʻEiki. Ko e fakatonutonu atu pē faʻu ko ē naʻe lave pea mai ē, ko e Lalo Kāsia, ko e Hala Fātima. Ko e Lalo ʻOhai ia, ko hoʻo moʻuaʻa ko ē. ʻE, mālō. Fakamālō atu, ʻo lava e tau ngaahi tauʻolunga. Ko ʻene maau pē ngāue e kau tangata mo e kau fefine ki he tānaki e tokoni mo e ʻofa ʻa Tonga ʻEiki, ʻoku ou kole ki he tāmeʻa, ke ne ʻomai pē muʻa ko e fasi pē taha. Ko e fasi pē taha, pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu ʻe he Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, ʻEpalahame Taukeiʻaho ha lea, pea kitautolu, pea ka hili ko ia te tau toki vakai ai ʻi he tūkunga ʻetau taimi, pea mo ʻetau hokohoko atu. Mālō tāmeʻa. ʻIo, kātaki. Kātaki kae fakahoko atu muʻa e kiʻi fanongonongo ko eni ki he kau Nuʻusila kotoa pē, kau Nuʻusila kotoa pē ʻoku kole mai ʻa homou kau taki ʻe fakahoko homou teuteu ko homou meʻalele ki he float ʻapongipongi he taimi 6, taimi 6 pongipongi he ʻapisiasi ko ia ʻi Maile 1. Kau Kolisi Tutuku, kau Kolisi Tutuku mei Nuʻusila, 6 pongipongi ki Maile 1. Fakamālō ai pē foki ki he Mātui Girls, ko kinautolu ʻoku nau sponsor ʻetau sapa ko ia he pō ni, tatau pē ʻa Lotoni, pea mo Malaʻe Tenisi. Pea ʻoku ou fakamanatu atu pē kau Kolisi Tutuku, ko e toʻu ko eni naʻa nau meʻaʻofa mai ʻa e teunga sipoti ko ia naʻe ngāueʻaki he kau sipoti he taʻu ni. Pehē pē ke tau toe kiʻi pasipasi mai muʻa ʻa e toʻu ko eni mo e tuʻunga finemātuʻa ko eni, nau loto lahi ke fai e tokoni mo e poupou heʻetau ngāue. Mālō. Tāmeʻa, ko e fasi pē taha, ka tau hoko atu koeʻuhi ko ʻetau taimi. Mālō. Mou fakamolemole pē kāinga, kae fakahoko atu e fanongonongo ʻapongipongi heʻetau float. ʻApongipongi ʻe ʻatā Malaʻe Sānitelū. ʻApongipongi ʻe ʻatā e Malaʻe Sānitelū, ʻi he taimi 7 ki he 10:15 pongipongi ke mou fokotuʻutuʻu ai. 10:30 ʻe kamata ai e lotu fakaava. 10:40 ʻe tuku atu ai e fakahinohino ki he hala fononga ko ia ʻi he hala, ki he domestic wharf. 11, ko ʻetau mavahe ia. Kole atu kiate kimoutolu kuo pau ke mou fakamolemole pē ke mou vave ko e fokotuʻutuʻu ʻe kiʻi taimi lōloa, siʻisiʻi ʻaupito e Malaʻe Sānitelū, ka kuo kole ki he kau polisi ke nau tokoni mai ki hono fakaʻatā e tafaʻaki kauhala toʻomataʻu, fou atu mei Hihifo pe ko e vahe kolo, ʻenau foki Nukuʻalofa ke fakaʻatā ke set up ai pe setting ʻa e ʻū float, kapau ʻe kuo ʻilo ʻe siʻisiʻi ʻaupito e Malaʻe Sānitelū. Ko e fakahokohoko eni ʻo ʻetau float. ʻE taki pē he ifi ʻa Liahona, hoko atu ki ai e sea motuʻa mo e kau talēkita ʻo e Poate Kolisi Tutuku, hoko atu e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa, hoko atu ai e Palesiteni Lahi Kolisi Tutuku lolotonga, ʻEpalahame Taukeiʻaho, ʻe muimui atu ai e Misi Heilala 2023. Hoko atu ki ai e Police Brass Band, hoko atu ki ai e Palesiteni ʻo e ngaahi fonua, Tonga, USA, Australia, New Zealand, pea mo Hawaii. Hoko atu ki ai ʻa e kautaha private business, ATL Financial and Services ʻa ʻAna Fīnau Langi. Ko e hoko atu eni ʻa e hokohoko ʻo e float fakataʻu. Fakamolemole kapau ʻoku ke ui atu ho taʻu, fetuʻutaki mai kiate au, ʻoku ʻi ai e taʻu te ke totongi. 1984, 1986 mo e 87, 1991, 1996, 1997, 1998. ʻE hoko atu leva ki he float mei muli, USA, hoko atu ai San Francisco. Hoko atu ki he ngaahi toʻu ako, 2001 ki he 2009, 2001, 2002, 2003, 2004, 2006, 2007, 2008, 2009. ʻE hoko atu leva ki he float mei muli, Vilinuku pea mo Brisbane. Muimui atu ai ʻa ʻAositelēlia. Te tau hoko atu leva ki he fakatoʻu ako, 2012, 2013, 2014, 2015. Hoko atu ki ai e float mei muli, Nuʻusila mo Hawaiʻi. Hoko atu ai e fakatoʻu ako, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Ko e fakahokohoko ko e ʻuhinga ʻoku ou lau atu ai, kapau te ke ʻalu atu sio ki he toʻu ako ʻoku ʻi muʻa ʻia koe, kumi ha feituʻu ke ke tuʻu ai, ʻoua te mou feinga ke tā muʻomuʻa e ʻalu, tau tauhi pē ʻa e maau, pea tau fokotuʻutuʻu lelei founga ʻetau tuku atu. ʻI heʻetau aʻu ko ē ki he domestic wharf, ko e matapā ko ē ʻi loto mālie. Ko ia ia kuo fakaʻatā ke tau hū ai ki loto. ʻE ʻi ai e security te ne cheki ʻa e meʻalele kotoa pē fakafika, pea fakahū ki loto. Ko ʻetau hū ko ē ki loto, kātaki ʻa e muʻomuʻa, ʻe ʻalu ʻaupito ʻo aʻu ki hotau potu ki tahi. Loto mālie eni. Pea tukutuku māmālie mai pē ʻo aʻu ki he float fakamuimui. ʻI heʻetau polokalama ko ia ʻe lava fakamāʻopoʻopo ko ʻene maau pē, ʻe ui leva e ngaahi pale. Pale ʻuluaki, paʻanga 1000, pale hono ua 700, pale tolu 500. Lea fakamālō ʻe fakahoko ʻe ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa, pea fakaafeʻi leva ha taha ke fakahoko e lotu tuku. Ko e kole, fakamolemole, ʻoua te ke feinga ke fakatovave ke ke kau ʻi he muʻomuʻa ʻi he float. Lava e tokotaha kotoa pē ke ne mamata ki he taha kotoa pē. Ko e kole mei he kau polisi, nau ʻilo e float ʻa Liahona, kau ia ʻi he float lōloa taha ʻi Tonga ni. Kapau te tau fakahoko ha float ʻe lava pē ke tau tuku ha houa pē ʻe taha mo e konga, ʻoua toe lōloa ʻi he houa ʻe ua. Ko e 11 tōmui, kamata e float pē ʻi he hoko e 11 ko ʻenau kole ia ʻe taki ia he kau polisi ʻi heʻenau meʻalele, pea ʻoku nau security at the side all the way to the domestic wharf. Ko e kole atu heni, naʻe ʻi ai e kiʻi taʻahine heni, naʻe totonu ke haʻu ʻo ʻomai ʻa e ʻufi kaka te au mei he fale naʻe print ai. Kapau ʻe maʻu heni e kiʻi taʻahine pea haʻu ʻo ʻomai, ko koe ʻe taki float, fakamolemole ʻatu hoʻo fika, fakapipiki ʻi he meʻalele hoʻo float ʻi muʻa. Ko ia ia ʻe ʻiloʻi ʻaki koe, ke lava fakahū koe, ke ke afe ʻi he afe ko eni ʻi he one, ʻi he maile ʻe taha, ʻo ʻalu ai ki he domestic float. ʻOku ʻi ai e kau fakamaau ʻe tolu, spot ʻuluaki, ʻoku fakamaau private eni mei tuʻa ʻaupito. ʻE fai ai e House of Tonga, pule ngāue mo ʻene kau ngāue. Fakamaau hono ua ʻe fai he 88.6 FM. Fakamaau hono tolu fai he 87.5 FM. Pea tā tuku leva ʻi he pule ʻo e Tanoa Hotel. Ko ʻetau kau fakamaau ko eni, mahalo ko ʻetau aʻu pē kuo maau ange, tā telefoni ange ʻo ʻoange ʻetau fakahokohoko, pea te tau fai ʻaki ia. ʻOfa pē ʻoku mou maʻu e fanongonongo, mahino ʻaupito heʻetau polokalama float, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō, ko e float tānaki ki he malaʻe ʻakapulu Saʻanitelu. Fakaʻosi ki he uafu domestic Maʻufanga, uafu Taufaʻāhau Hau. Kau ako tutuku, tau maʻu tatau pē ki ai. Kimuʻa ke tau hoko atu, kole atu ki he ko e L 17936, fakamolemole kae kiʻi fakatātā ange muʻa ʻa e feituʻu ʻoku ke pākingi ai, kae fakaʻatā e meʻalele ʻoku ke polokaʻi. Fakamanatu atu Nuʻusila, ko hoʻomou float ʻoku teuteuʻi ia ʻi he ʻapisiasi ko ia ʻi Maile Taha ʻi he 6 ʻapongipongi. Fatu ki he kau kolisi tutuku kotoa, ʻapiako māʻolunga ʻo e ʻaho na, pea ki he kau kolisi tutuku kotoa, kole pē ke mou vakai mai ki he feituʻu ko eni, ʻoku tuʻu atu ai e sea ko ē naʻe teuteu kia Pilinisi ʻAta. Ko ē naʻa ke fakasio holo pe ko hai ʻoku lea, mou vakai mai ki he feituʻu ko eni, ki he sea ko ē naʻe teuteu kia Pilinisi ʻAta. Hello? Kuo kole mai e kau ʻōfisa ke u fai atu e kiʻi lea fakamālō. Ka ko e kiʻi lea fakamālō ko ē te u fai, kiʻi lea nounou ʻaupito. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga, ko e kātoanga mo hono tutuku. ʻE kāinga, kuo tau aʻu mai kitautolu ki he fakaʻosiʻosinga ko ia ʻetau polokalama. Ko ʻetau huluhulu fakaʻosi pē eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻoatu pē kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, ko e kātoanga mo hono tutuku. Ko e hā e meʻa te ke foki pea mo ia ʻi heʻetau kātoanga ko eni, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Ko e hā e meʻa te ke foki mo ia ʻi he kātoanga ko eni, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻOku ou ongoʻi ʻa e fiefia lahi ʻaupito ʻaupito, pea mo e tāpuaki lahi ʻoku ou ongoʻi ʻi heʻetau feohi ko ia ʻi he kātoanga ko eni. Pea ko e kiʻi lea atu pē ia. Ko e hā e meʻa te ke faʻo ʻi ho kato ke ke foki atu pea mo ia ʻi he kātoanga ko eni. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fakamālō atu ki he feohi fiefia ʻa ia kuo tau fai ʻi he kātoanga ko eni, pea mo e fakamālō fakalūkufua atu ki he tokotaha kotoa pē ʻi he ngāue ʻa ia naʻa ke fakahoko ʻo felāveʻi pea mo e kātoanga ko eni. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuekina kotoa kotoa kitautolu ʻi heʻetau foki atu mei he polokalama ʻo e pō ni, kae ʻumaʻā foki e polokalama ʻapongipongi, pea mo ʻetau fireside fakaʻosi ko ia ʻi he ʻaho Sāpate, ʻa ia ʻe fakahoko e fireside ko ia ʻi he fale ko eni. Ka ʻoku ou fai eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he lava lelei ʻetau polokalama. Ko e fakamālō ē kuo fai ʻe he sea ʻo e poate, ʻi he poate ko ia ʻa e kau talēkita. Ko e kiʻi sētesi pē taha te u tuku atu he pō ni, pea hoko atu hoʻomou fiefia he kiʻi taimi ʻoku toe. Mou laveʻi pē naʻe ui foʻou e motuʻa ni ʻaneafi, ʻo maau mālie e timi ke ngāue ʻi he toenga atu ko eni. ʻOku ou ʻamanaki pē te u maʻu faingamālie heʻetau fireside ke u tuku atu ai e timi ngāue ʻi Tonga ni, pea mo ha niʻihi mei tuʻapuleʻanga, ke nau tokoni mai ʻi hono tākanga ʻetau fohe ki heʻetau kātoanga hoko. Leveleva e malanga kae tau. Ka hili ʻa e fasi fakaʻosi e taimi ke fai e lotu, kole kia Vuna Tuʻikolovatu ke ne anga lelei fakamolemole ʻo tāpuni ʻetau fakataha ʻaki haʻatau lotu. Ko ia ko ʻetau fireside ʻapongipongi ʻoku fakahoko ia ʻi he taimi 6 ʻo e efiafi, pea ʻoku fakahoko mai ia ki heni. Mālō ʻaupito. Fiemaʻu ke tauhi pē ai, ʻe toe ngāueʻaki pē ʻa e fale ko eni ki he fale saiki ʻi Sāpate. Ko e feituʻu ko eni ʻoku fai ai e ngaahi faitā ʻi he funga siteisi, fakamolemole ke mou tokanga atu ki ai naʻa maumau pea mo ia. Ko e ngaahi meʻalele eni ʻoku toe kole atu. Ngaahi meʻalele eni toe kole ke fakaʻataʻatā ange muʻa, ʻoku poloka e ngaahi meʻalele ʻoku tauanga. Vā 26204, ʻAla 2420, mo e ʻAla 2428. Kapau ʻe faingamālie ke kiʻi ngaʻunu hoʻo meʻalele, kae tukuange atu e ngaahi meʻalele ʻoku poloka ʻi he tauanga. Fakamolemole ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku fiemaʻu ke mavahe ʻi he taimi ni ki malaʻe makapuna. Mālō. ʻE fakamolemole pē, kiʻi kātaki pē ʻeku fakaʻamu ke fai ʻetau lotu tuku, ʻoku ʻi ai e siʻi fiemaʻu ke nau mālōlō. Ko e tēpile ko ē, ʻoku kei fiemaʻu ha taimi lahi. Kapau ʻoku kei ʻi ai haʻo ivi disco, tau nofonofo pē heni, kae leva ke ʻomai e result ko ia ʻo ʻetau council ke tau CPT. Ko tolu ko suka, ʻoku feinga leva ki ʻapi, tuku mai ki ha ambulance heni. ʻI meʻa fakaʻosi, ko e trade fair ko eni ʻi he Laka, manatuʻi ko e kau Laka ʻauhu, ʻe fiemaʻu ke ʻalu ʻo fakamāmālohi. Ko e 5 pongipongi, Uafu Vula ki he Uafu Foʻou. ʻOsi maau kātoa ʻosi ʻoatu ngaahi siteiki, ke lava ke mou ʻai haʻamou meʻa, ke fea fakatau atu, tali atu mautolu ko eni, pau haʻu ko eni, ʻo float mai he tafaʻaki. Fanongo fakaʻosi, fakamanatu mai ʻi he kōmiti, ko ʻetau fireside ʻi he ʻaho Sāpate. Ko ʻetau fireside ʻoku kamata ʻi he 6 ʻi heni. Ngaahi kuaea ko ena naʻe ʻosi tala atu fakamolemole, pea mou teuteu mai ke maau ki heʻetau fireside. Maau ki he fanongonongo pē ia ʻoku maau atu he taimi ni. Mālō. Kole atu, ʻetau kiʻi vave ʻetau DJ. Kimuʻa pē pea fai ʻetau lotu tuku, ʻoku ou loto pē ke tau tuku ʻaki e meʻa ko eni. Let's give this the biggest cheers you can come up with. Warm up your lungs and get ready to give this the biggest cheers. Ready? Are you ready? Are you ready? Okay. Hip hip! It's not good enough. Are you ready? Hip hip! Hip hip! Mālō ʻaupito, ʻoku kuikui ʻa ʻetau lotu. Tamai Hēvani, ʻoku mau fakamālō atu ko e ngaahi polokalama fakaʻofoʻofa ʻoku mau fiefia ʻi he ʻaho ni. Mau kole ʻa ho Laumālie ke ne kei tākiekina kimautolu ʻi he ngaahi polokalama ʻoku hanga mai mei muʻa. Ke mau fiefia ʻi he melino, pea ke mau malu mei he ngaahi faingataʻa, pea ke mau ikunaʻi ʻa e fili mo e ngaahi ʻahiʻahi, kae lava ke mau maʻu e laumālie kakato ʻo e feituʻu. Tamai, ʻoku mau kolea ke tāpuekina kinautolu ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e hala, ke nau hao mei he ngaahi faingataʻa. ʻE kinautolu ʻoku nau ongoʻi puke mo ongosia, foaki kiate kinautolu e mālohi ke nau kau fakataha mo kimautolu ʻi he toenga ʻo e ngaahi polokalama kuo teuteu ʻi he Kolisi Tukutuku. Ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō ko e lotu tuku ia, ka ʻoku kei hokohoko atu pē ʻetau hulohula, kau Kolisi Tukutuku. Fakamanatu atu pē ki he kau folau mei ʻAmelika, kau folau mei ʻAmelika, ʻoku kole mai homou kau taki, te mou teuteuʻi homou float ʻi he 9 pongipongi, malaʻe ʻakapulu ko ē ʻi Sanitelū. Ne ʻi ai e ngaahi fehuʻi mai, pe ʻoku fai e maʻu meʻatokoni ʻapongipongi ʻi fē ia, fakamolemole ko e kiʻi maʻu atu e tali ki ai, ka ko loto Nukuʻalofa, ʻoku fele ʻa e falekai ʻi loto Nukuʻalofa.